Халыққа дәрсі ғибрәттір театр. Көңілді йоқлаған дәртіні уятыр. Театр яқтылыққа, нұрға ілті, кере елға жібәрмей, оңға ілті. Қапыла тоқай кетмейміз. Қора езілер бізді болмасы ішке тақылы фиттілер. Сізге мұнда юб үйрек, Султан жеріне кеттілер. Бізге мұндағыдан үш құйын, ондағы үн жерінде, ұ жерде 15 пиын. Ондағы түсілік тұрымында қам қозақлар ғасқары қамшылар шуызғы қамшы башқалып тікфәсілері. Онда бейт бардыр қазинені талаушылар, шүгір. Ош мұжықтан сұн кесетіні тартқалаушы бар, шүгір. Біз кетерміз. Еңілік кетсін бізің әмсарымыз, қанда қайтсының да өткерілген әмсарымыз. Жетті ме? Алма, алма, туп тұруды, тұзы тұр, якшы ұтыр. Неге запылсын бұлай сен? Мен әлебі кішкіні, мен туғанға тек екі айла болыр, я үш күні. Юк, керек мен, мен өрәмдім, мені мұнесім келі. Шо бұлғыранда ятасын, шында ұнысым келі. Әң жүлдір мұнай, дұрыш яшлей. Ой, молодец! И туған тіл, и мотор тіл, әткем әнкемнің тілі. Дүниада көп нәрсе білдім, син туған тіл арқылы. Иң әлік бұл тіл білен әнкем бешікдә күләген, анары тіннәр бойы әткем хикаят сүйләген. И туған тіл, хар вақытта ердемің білен сенің, кішкенеден аңлашылған шатлығым, қайғым менім. И туған тіл, сенде болған. Иң элек қиылғандығым, ярлы қағыл деп үзім, хәм әткем әнкемне қыдам. Тұрам қырларда, бұлында, ұрманда, ойнымын, ачамын, яқты кен болғанда, еркәлейкен сие, күяшының яқтысы, ладыр меңа, чәчекләр құшысы. Ғабыла тұқай, ғали білен кеже. Бізнің ғали бігірек тату кәже білен, әні кәже қорап тұра терезеден. Ғали әні күнді шерен білен қунақ еті, кәже рахмат еті, соққалын сұқ кіті. Дегі рахмат. Он әдіғас, мені кеш. Зор ауыл үстінде шықтан ұрлы ой қалқы. Күмішленген бүтін үйлер, мәсәхрәлер тұрамаққы. Ауылды. Ертеден кешке қадар қызмет етіп орған халық жоқлы. Қуаты. Тәмлі варахат ұйқыға талған. Бұрамда үрметлерді. Ауыл өлген. Тауышты. Ауыл қырында бір үйде фәқын сүнмей тұрабы. Әне жол үй ішінде. Есті өннен сүміребі қаршы. Намазлыққа отырған. Бар жиғаннан мұлен қаршы. 350. Йод итәу үшінде өз ұлын. Құдайым дей. Бәқітлі болсайды сүйген ғазиз ұлын. Томадыр мискінәнің тамшы-тамшы көзлерінен еш. Қорағыз. Шул дұға мүлінде дәнірі қаршына барымыз. Ишіттім мен кеше біреу жырлы. Шын бізнің ше. Мадур, милли ки. Башқа келет ұйлар түрлі-түрлі. Әлленді зарлы, мұңылы ки. Үзіліп-үзіліп кінейді бере тотар көңілі. Нелер сезгенін мүскін болып тұрған 300 елда. Тәқдір бізнің неші кезгенін. Көп мә мехнет шеккен бізнің халық. Көп мә көз яшләрі түгілген. Милли кезлер білен елқынланып. Сызылып-сызылып шыға күнгіннен. Хайрен болып, жырыны таңылап тұрдың, ташылап түбән дүнияғыларын. Өз алдымда көрген түсілі болдым, балғар, хаумағы дел бойларын. Түзәлмедім, бардым жырла шыға. Дедім, қардеш, бұки, нендеки. Жауабыма милет әшіліңі, бұки бұла деді. Әлі өткей.
рахмәт. Мөқәддәс ул, бийек ул, ғәлиз ат ул, тәмәм хөр ул, вәбик киң ул, азат ул, вә ул дарыл ғылум, дарыл әдәптер, халықларны төзәтмәккә сәбәптер. Вәләкин шарты бар. Яхшы төзелсә, әгәр һиммәт ағашыннан өзелсә, ул алма мөддәте тулғанда пешкәш, кызаргач һәм матур булгач, җитешкәш.